Malawi Today. Aphungu a chipani cha MCP adapitiriza kunyanyala zokambirana za makomiti ku nyumba ya malamulo mpaka atakhutitsidwa ndi chitetezo chawo kuti chitetezo chawo ndi chokwanira. Izi kudza pamene ena mwa aphungu a chipanichi omwenso ndi atsogoleri a makomiti ena ali m'manja mwa apolisi pa zifukwa zosiyanasiyana. Taonga Sabola ali ndi zambiri mlipoti ili. Tsatira kunyanyalaku mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo a Simplex Chithyola Banda anagundana mitu ndi spikala wa nyumba ya malamulo Samia Sulemani, mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya Japi Muhangu komanso nduna ya zachilungamo a Charles Muhangu. Malingana ndi aphunguwa ngakhale lamulo limapereka chitetezo kwa aphungu a nyumba ya malamulo kuti asamangidwe pa nthawi imene nyumba ya malamulo komanso makomiti a nyumba yakukumana, iwo ndodabwa kuti aphungu ena akumamangidwabe. Iwo adapereka chitsanzo cha aphungu a dera la kumpoto ku Lilongwe Nsozi a Sosten Gwengwe amene anamangidwa ndi apolisi la Mulungu. Ndipo polankhula ndi olemba nkhani atamaliza mkumano ndi spikala wa nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa zipani zotsutsa a Simplex Chithyola Banda wati aphunguwa apitiriza kunyanyala zokambirana kufikira pamene atakhutitsidwe kuti chitetezo chawo nchokwanira. Ife sitikudana ndi kumanga, tikudana ndi the way mina akumangira kuti anthu ana amanga ali ku parliament. Malamulo amanena kuti mukakhala kuti mukugwira ntchito ku parliament nthawi yokhayo mumakhala kuti mukutetezedwa ndi lamulo. Ndi lero tinabwera kwa spika kukakambirana nawo kukakumbutsa za Privileges Act imeneyo ndi immunity imene MP amakhala nayo. Ndinokonda kuti a speaker sanayankhe okha, anaitana Minister of Justice, anaitananso a leader of the house. Mukukamba kwawo atipatsa commitment yonena kuti akwalembera IG kuti IG achite respond ku zinthu ngati zimenezi. Chiyembekezo chathu ndichonena kuti tikhale otetezedwa tikamagwira ntchito ya UMP ku nyumba kuno. Zimenezi ndi zimene ifeyo tinabwerera kuti tikambirane nawo. Ndinenenso pano kuti kubwera ma MP ambiri chonchi ndi umodzi, solidarity. Ndipo mchikata chimene atulutsa lachiwiri apolisi ati amanga agwengwe kudzanso amene adakhalapo nduna ya zaulimi asamukawale komanso amene adakhalapo membo wamkulu wa boma akolini zamba powaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhani ya fetereza, soya komanso foja ndi kampani ya East Bridge. Mneneri walikulu la polisi Alayo Chintembo ati apolisi akhala akuchita kafukufuku pa nkhani mogwirizana ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau. Malingana ndi Chintembo, makontrakiti a East Bridge ndi boma la Malawi, unduna wa zamalimidwe komanso bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund adali wopitirira ndalama zovomerezeka za 200 billion kwacha. Nduna za maphunziro a Bright Msaka yati ndizokhumudwitsa kuti ana ambiri msukulu za mdziko muno satha kuwerenga ndi kuonkhetsa. Amsaka alankhula izi ku Lilongwe komwe nduna za maphunziro ukuchita kauniuni omwe ntchito za maphunziro zayendera kuchokera mchaka cha 2020 mpaka 2025. Zambiri mlipoti ili la Mesa Matonga. Mwazina ripoti ilaonetsa kuti ana 4 mwa ana 10 ndiwo amamaliza maphunziro awo ku primary. Ripoti ilatinso ana 3 mwa ana 10 aliwonse amabwerenza kalasi. Ripoti ilatinso ana 3 mwa ana 10 ayiwo amene anayamba maphunziro awo mu chaka cha 2017 ndiwo anamaliza maphunziro awo a primary school. Poyankhula pa mkumanowu, nduna ya za maphunziro a Bright Msaka anati boma libweretsa zonse zimene zinavuta komanso zimene zachitika bwino mu ripoti ili kuti lionetse mfundo zina zimene zingapititse patsogolo maphunziro. Nkhani imene ilipo ndi yakuti tikufuna kuti mwana aliyense Malawi muno aphunzire. Ku primary tachotsa zonse zimene zimapangitsa kuti ana asamapite ku school ena azisiya school pa njira kuti mwana aliyense amalize primary. Tikupitanso kusogoloko kuti aliyense amene ali ku secondary mpaka amalize. Mutati mupite m'mamizi mupeza kuti makolo ndi amene ali othokoza kwambiri kwa Profesa Arthur Mtharika kuti ana awo samasira school pa njira apitiriza. Ndipo mmawu ake mlendo yemwe anayankhula pa mwambowu a Obegeli Ezekwisili anati nzofunika kuti aphunzitsi akhale ndi zipangizo zokwanira kuti zithandizire kuti aphunzitse ophunzira maphunziro apamwamba.
Mkumano wa chaka chino unachitika pamutu kuti kukwaniritsa masomphenya amaphunziro poyika zipangizo zokwanira kuti maphunziro akhale apamwamba. Pakadali pano boma la Luxembourg laonjeza kupereka ndalama zokwana $15 million zothandizira kukweza ntchito za maphunziro mwazina yachiwiri kwa nduna yayikulu ya dzikolo Xavier Bettel ndiye apereka lonjezo mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Matemba watsandiripoti. Batero anati ndalamazi sindalama zopita kuboma zokha koma ndi njira imodzi yothandizira anthu makamaka a Malawi amene akuvutika kwambiri kukonza mavuto achuma, chakudya komanso kupatsa mwayi achinyamata kuti adzima paokha. Iwo ati akufuna mgwirizano odalirika omwe uthandize aliyense ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti zonse ziyenda momwe mayikowa agwirizanirana. Ndipo nduna yoona za maubale a mayiko ena George Chaponda wati mgwirizanowu ndi ofunika kwambiri chifukwa uthandiza madera osiyanasiyana omwe ali pa chiopsezo mdziko muno. Kubwera kwa awa atithandiza kwambiri pa mgwirizano umene tili nawo. Pali zinthu zokhuza za umoyo komanso zothandiza anthu akumizi pachizungu timanena kuti human capital development, komanso palinso mgwirizano momwemo nkhani zokhuza maphunziro komanso zija zimene timayika kusogolo kwathu kuno technical training, osayiwalanso za madzi kuphatikizapo nkhani yokhudza anthu othawa kwawo omwe pano alibe chisamaliro chokwanira. Mtsogoleri wa dziko lino apita mutharika oza nduna yatsopano ya zamalonda Simon Itaye kuti igwire ntchito yake modzipereka potengera mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Iwo ayankhula izi pamwambo olumbiritsa Itaye pa undunawo ku nyumba ya boma yakamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Bwezi Gausi ali ndi ripoti. Amuthalika ati iwo adasankha Itaye kukhala nduna yoona zamalonda mdziko muno kamba ka upangiri umene ali nawo komanso katswiri pa ntchito zamalonda ngakhalenso maphunziro awo. Iwo atsindika kunena kuti undunawo ukufunika munthu oti akudziwa bwino ntchito zamalonda komanso anagwirapo ntchito zikuluzikulu zokhudza malonda. For us to participate in the global economic framework, we have got to produce, we have got to manufacture things and export them. There is no other way out. Whether we're talking about forex or economic stability or exchange rate or reduce interest rate, whatever, we cannot achieve that unless we produce and manufacture. Poyankhula atalumbiritsidwa Itaye ati iwo ndokonzeka kuthandiza dziko la Malawi pa chitukuko makamaka potengera kuti unduna wa zamalonda ndi gwero limodzi loti dziko la Malawi lichite bwino pa nkhani ya zachuma. Nkhani imene ndiona kuti pakali panopo zinthu kuti zili bwino kwenikweni ndipofunika kuti tiyang'anisitse kuti tione zingayende bwanji. Ndi udindo mina ndipatsa kuyang'ana ma industry, trade, business ndi tourism ndi udindo ofunika kwambiri fika zinthu zonsezo tiyenda kuchita coordinate kuti ziyende bwino. Ndikukhulupirira kuti tigwira ntchito ndi anthu amene ali ku ministry kuti tionetsetse kuti zinthu zikuyenda bwino. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino wachenjeza Itaye kuti agwire ntchito yawo mosakondera komanso motsata malamulo ponena kuti ntchito imene awapatsa ndiyotumikira anthu. Wapo mpando wa nthambi yoona zakagulitsidwe ka mankhwala ophera tizirombo wa Victor Mantlopa wati kusatsata ndondomeko zoyenera zosungira ndi kugwiritsa ntchito mankhwala ambewu kuli ndi kuthekera kuononga miyoyo ya anthu. Mantlopa alankhula izi atayendera malo omwe amagwiritsa kusunga ndi kugulitsa mankhwalawa maboma a Banda ndi Chithyola. Thomas Kachere ayini zambiri. Dr. Maziopa anati anachita izi pofuna kuonetsetsa kuti anthu akutsatira ndondomeko zoyenera zokhudza kusunga, kugwiritsa ntchito komanso kugulitsa mankhwala. Mankhwala omwe timagwiritsa ntchito mu nkhani ya zaulimi ndiopsa kwambiri. Kumatipasa kumapangisa anthu kuti akhale ndi matenda mwina akhansa, mwina mavuto opuma, mwina mimba, chifukwa choti timagwiritsidwe ntchito mankhwalawa ndolakwika. Ndi lero tinayendera kuti neyo ndidziwe kuti ndiphunzire komanso kwambiri kuti tione kuti mavuto omwe tikumana nawo ngati Malawi ndi chani.
ndi chomwe chachikulu chomwe tapeza ndioti upangiri anthu sanaphunzire sakudziwa kuti mankhwala ndiopsa bwanji. wofalitsa nkhani ku bungweli a Banda anati kuphwanya ndondomekozi ndi mulandu. takamba nawo anthu amenewa kunena kuti ayesetse kuti anthu awo onse amene akukhudzana ndi nkhani ya mankhwala, amene amapopera mankhwala komanso amene amasunga mankhwala akaphunzitsidwe upangiri okhudza kusunga komanso kupopera mankhwala. Ndiye nchifukwa chake tauza aini ake a kampani ya Nasonia komanso aini ake a kampani ya AfriVenture ndi Farmers Organization kumalo kumene tayenda tsiku la lero kunena kuti atitumizire anthu awo onse amene akugwira ntchito zogwira mankhwala komanso amene amapopera mankhwala kuti akaphunzitsidwe. akuluakuluwa anakayendera Nasonia Macadamia Anti-Estate ku Chithyola, AfriVentures Blantyre Limited komanso Farmers Organization Limited ku Blantyre. mkulu wona zamalonda ku Farmers Organization Limited a Ronald Chilumpha ati pakufunikira kugwirana manja kuti anthu adziwe zakuopsa kugwiritsa ntchito makontena ndi zinthu zina zomwe mumasungidwira mankhwala. Mabotolo amenewa amayikaso pa chiopsezo miyoyo ya anthu ngakhalenso chilengedwe chimene chifukwa pena katayidwe kake sikakhala kadongosolo. Ndiye tili ndi dongosolo ife ngati ya Farmers Organization Limited, tili ndi facility machine amene timagaya mabotolo amene wawa kuti asagwiritsenso ntchito komanso kuti mwina plastic yo tikhoza kugwiritsa ntchito popanga zinthu zina zona kuti zikhoza kugwiritsa ntchito pa ulimi. Chenjezo la Maziopa ladza pamene PCB yatsindika kufunika kosamala pogulitsa kapena kugwiritsa ntchito mankhwala. Malinga ndi malamulo, bungwe la PCB ndi limene limaonetsetsa kuti anthu mdziko muno akusata ndondomeko zokhudza mankhwala awa. Nkhani izi zipitirire ukatha uthenga uwu.